Шуршӑлти космонавтика музейне ҫулсерен пин-пин ҫын килет. Кунта интереслӗ те кӑмӑллӑ пулнине палӑртать чылайӑшӗ. Хӑшӗ-пӗри вара музей аталанӑвне хӑй тӳпине хывма тӑрӑшать. Андриян Николаевӑн тусӗ Норберт Рихтер та акӑ ҫак кунсенче культура учрежденине пысӑк парне кӳчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак «Чайка» автомашина Шуршӑлти космонавтика музейӗнчи тӗп экспонатсенчен пӗри. Андриян Николаев хӑйӗн пӗрремӗш вӗҫевӗ хыҫҫӑн Шупашкара килсен шӑпах ун ҫинчи хула урамӗсем тӑрӑх иртнӗ. Хаклӑ, пӗлтерӗшлӗ экспонатсем кунта татах пур. Анчах паллӑ ентешӗмӗрӗн еткерлӗхне упракансен хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫӳреме халиччен машина пулман. Уйӑх каялла кун пирки музея килсен Андриян Николаевӑн тусӗ Норберт Рихтер илтнӗ, пулӑшма шантарнӑ. Анчах пулӑшу ҫакӑн пек хӑвӑрт килессе музей ӗҫченӗсемпе Шуршӑлта пурӑнакансем шутлама та пултарайман. Норберт Рихтер культура учрежденине юсассине те хӑй тӳпине хывма шантарчӗ. Ҫӗнӗ автомобиле музей ял-йыш умӗнче йышӑнчӗ. Космоса вӗҫлекен кунне ирттерме киле пӗр кунта вилнӗ кунне паллӑ тумашкӑн килетпӗр. Ҫуралнӑ кун, ҫавӑнпа та часто-часто килсех тӑратпӑр. Пирӗн музей, космонавтика музейӗ вӑл ытти Раҫҫейри космонавтика музейӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнура тӑрать. Ҫавӑнпа та музейра ӗҫлекенсем, сотрудниксем, унӑн директорӗ яланах вӑл ӗҫлӗ ҫӳреве тухса ҫӳрет. Ҫавӑнпа та ҫак музейсем хушшинчи ҫыхӑнусене тата ҫирӗплетме, ӗҫлӗ хутшӑнусене тата вӑйлӑлатма тепӗр май пулчӗ паян пирӗн космонавтика музейӗн. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество организацийӗн председателӗн ҫумӗ Иван Николаев ҫакӑн пек тӗслӗхсем халӑхсен туслӑхне политика витӗм кӳмелле маррине ҫирӗплетеҫҫӗ терӗ. Музее тата ӑнӑҫлӑрах аталантарас тӗллевпе попечительсен канашне туса хума йышӑннӑ. Ӑна Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ертсе пыма килӗшрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.